Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, man hadara majlisal ilmi fi Ramadan kataballahu lahu bi kulli qadamin ibadatis sana. Wa man dawwama 'alal jama'ati fi Ramadan a'tahu Allahu ta'ala bi kulli raka'atin madinatan tamla'u min ni'amillahi ta'ala. Wa man qada hajata akhihi al-muslim fi Ramadan qadallahu alfa hajata yaumal qiyamah. Wa fi hadisil ukhra, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Shadaqallahul azim. Ya Allah, jadikan jamaah dan perkumpulan kami pada subuh yang berbahagia ini sebagai jamaah yang Engkau rahmati. Sebagaimana kami berkumpul pada tempat yang berbahagia ini yang sebegini rupa, ya Allah, kumpulkanlah kami di dalam surgamu bersama junjungan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah. Selanjutnya takdim wa ikraman terutama sekali kepada Imam besar masjid dan kepada seluruh hadirin kaum muslimin sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ramadan telah bersama kita. Tamu yang agung hari ini yang kita baca bersama kita. Marhaban bi syahri Ramadan. Kemudian orang yang bertolak dan berangkat ke tanah suci selalu kita iringi dengan lafaz labbaik Allahumma labbaik. Artinya apa? Kalau kita bertolak ke tanah suci, kita sebagai tamunya Allah. Kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala di sana. Kemudian marhaban bi syahri Ramadan. Ramadan itu sebagai tamu yang agung bagi kita. Selamat datang bulan yang mulia, bulan yang agung. Maka hari ini Ramadan bersama kita 30 hari ataupun 29 hari ke depan. Dan kita sebagai tuan rumah yang harus bisa memuliakan tamu yang agung. Maka oleh karena demikian jamaah yang dirahmati Allah, semoga kita mendapat titel muttaqin setelah selesainya Ramadan. Beruh gedanyo dalam titel muttaqin, beruh gedanyo dalam ridha Allah Subhanahu wa taala. Cuman ada 5 syarat untuk menuju titel la'allakum tattaqun. Yang pertama, kata Rasul, hadis Anas bin Malik, man hadara majlisal ilmi fi Ramadan. Ini sebagai kajian bahan ulangan yang pernah kita dengar, yang hantam pernah tak dengar sebagai penambahan ilmu agama. Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan, barang siapa yang hadir majlis ilmu di dalam bulan Ramadan, mengikuti kajian di dalam bulan Ramadan. Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan kataballahu lahu bi kulli qadamin ibadatis sana. Allah akan menulis setiap langkah yang kau tuju untuk menuju majlis ilmu agama sebagaimana kau beribadah setahun di dalam musalla tanpa kau berpindah. Wa yakunu ma'iya tahtal arsy, dan Allah naungi di bawah arasnya. Saboh langkah tengku ditun, 2 boh langkah 2 tun, leboh langkah letun. Longon masjid jami' do tak tengku bejak-jak raik langkah tajak meno mentang dia tanya igop pekan menan jak saboh langkah titun 2 boh langkah 2 tun. Oh tengku ilung perle belet hat pahala
Ikut arat likut ke dalam janggara mentuk le langkah terus kena kali langkah kepegah untuk menuju kebaikan. Dan ketika kembali carilah jalan yang sangat dekat, bahkan karena Allah berikan pahala yang banyak. Maka salah satu titel muttaqin itu hadir majlis ilmu agama. Tengkung umi sekalian, menyatanyang na barang fikhan manteng taduk lang musalla titun tanpa berpindah, yang katruh dikenal titun lang musalla tanpa berpindah. Sanggup enggak kita? Enggak. Terawih manteng nyan mencepat-cepat tengku. Katanya yang so imu malamnya tunggu pulan bereh elher tu dari lu itegan ubat toh biuh cepat dat malam tengah tu ngubulin anggema gemodo aku. Jadi artinya apa? Dalam musalla katanya du mekarat-karat, tetapi Allah berikan pahala dalam mengikuti kajian dan mengikuti kajian ilmu agama. Allah berikan pahala sebagaimana kau beribadah setahun, sebagaimana kau beribadah setahun di dalam musalla tanpa berpindah. Maka tengku sekalian, setiap selesai ba'da zuhur ada kajian setiap hari, Senin sampai Minggu. Kita lihat di sana, berarti Allah berikan pahala yang setimpal kepada katanya menyatatim ikuti kajian tersebut. Kemudian di setiap subuh dan di setiap selesai Aisyah, kemudian diadakan juga tausiah ataupun kajian yang laginya menyatatim dengan yang laginya. Tapi dengku-dengku sekalian, Allah berikan pahala yang banyak. Laksana kau beribadah satu langkah seperti kau beribadah setahun. Cari ridha Allah. Karena kenapa? Ramadan sebagai tamu yang agung bagi kita. Minta dengku-dengku sekalian, cari. Kemudian di dalam hadis riwayat Bukhari, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah kehendaki akan kebaikan, khairan akan kebaikan, yufaqihu fid din, Allah akan memahami, memberi paham tentang agamanya. Kelebihan orang yang belajar ilmu agama, Allah angkat derajat dan Allah memberikan paham tentang agamanya. Itu anugerah yang terindah dari Allah Subhanahu wa taala. Maksiat paling raya dengku-dengku sekalian ketika kita meninggalkan pengetahuan ilmu agama. Itu satu. Maka belajar ilmu agama. Jangan jadikan diri kita sebagai orang yang bebal ataupun orang yang bakhil ataupun orang yang bodoh. Katanya hudib ada permukaan bumonyo bersifat sementara. Sesuatu yang kita kerjakan di dunia ini akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Taboh. Yang kedua, wa man dawwama 'alal jama'ati fi Ramadan, syarat menuju la'allakum tattaqun. Barang siapa mendawamkan, mengekalkan dirinya berjamaah dalam bulan Ramadan, ban limong wate nage ikuti liurakam salat berjamaah, kemudian tarawih 27 rakaat dengan cara salat berjamaah, a'tahullahu ta'ala, Allah akan memberikan baginya bikulli raka'atin, dengan setiap rakaah yang dia laksanakan salat secara berjamaah, madinatan tamla'u min ni'amillahi ta'ala, akan satu kota yang dipenuhi dengan kenikmatan dan keindahan. Sabuh rakaat tengku. Bayangkan 17 rakaat si uro si malam, 17 boh kota. Coba kita kaji lagi 27 boh rakaat sembahyang tarawih beserta Aisyah, Allah berikan pahala 27 boh kota. Ukun tungku ledat hana tak derajat sabak le beya nehle yang perlebih ke mutume sabah. Sebab butuh syarat untuk menuju salat jamaah yang sempurna, harus memiliki pengetahuan ilmu agama. Tengku orang jamaah, orang jak salat jamaah getim, tapi syarat-syarat untuk mendapatkan pahala jamaah mereka tidak pernah paham. Yang kejik ke begah, orang alim jauh bandingannya dengan
orang yang abid lagi langit ngan bumo. Dengut urang alim ibadah. Sidibe rakaat sembahyang urang abid han geduka ngan dengut urang alim. Pada suatu hari iblis ingin memasuki masjid. Kemudian Rasulullah melihatnya dan dia berhenti di pintu masjid. Katanya, yang terlaknat, kenapa kau tidak memasuki masjid dan engkau mengganggu orang yang sedang salat? Poikan le iblis, itu teman saya. Nyan nganlung, hai dengar itu maya, ngon. Yang saya takuti orang yang sedang tidur. Ada apa kelebihan dia itu sedang tidur? Dia itu memiliki ilmu agama. Ketika dia bangun, memperbaiki orang yang bodoh yang sedang salat. Maka han memada dengku dengan ibadah banyak ketika kita tidak memiliki safety ataupun kedisiplinan ilmu agama. Dengku kiban syarat pemerumpok gedung kota bunanda bogah dalam tabuh rakaat tabuh. Sebelum salat pembentukan saf dulu. Kepaling dengku imam. Rapikan saf lurus tepat darapat. Kan ka kosong tidro ino. Nyo ka kosong. Tidro tu kosong. Yang perletanya, siapakah yang mengisikan saf yang kosong itu? Tahu. Orang samping, orang likut. Pada pembentukan salat, pada pembentukan saf sebelum takbiratul ihram, orang yang dari belakang menuju ke depan. Rapikan saf lurus tepat darapan. Nyo saf rindang, tahu ragam. Adangah mandang ada mong. Adangah dengku. Yang nak berkatian katanya orangnya, orang ilikut agak dengku, damang uke. Mai rono ilong pahina mandam. Ike kipas angin ataupun ike hati. Nyan menyelagi nyan batat ja masjid lebih bagus salat di rumah saja. Mengganggu gop merumpok pahala jamaah karena kebodohan kita. Maka wajib mengikuti kajian dongko-dongko sekalian. Jadi orang yang dike sunat memanggil yang di belakang. Dengku langkah ke nyana pala. Kenapa? Karena kita mengangkat derajat orang yang di belakang kita. Satu. Yang kedua, orang yang bak safnya, posisi yang mengambil kosong itu adalah orang yang di belakang. Gebedah gak nyan, dengku tamong ke mendahului orang lain, itu makruh. Buka kitab furu' masail. Makruh dongko-dongko sekalian. Nyan kabiatha batat. Alihnya yang keselanjutnya untuk mendapatkan pahala satu rakaat satu kota. Kena saf ya mana? Saf. Ikun lengan dengku uke bacut. Yang perleda pegah kenu yang guyuput hari kan ujung kaki. Yang guyuput hari kenu. Rapikan saf lurus tepat darapat. Jaga kenu. Ikan lengan dengku uke bacut. Bapa uke bacut. Tablet tak ada kok. Pengeh tu. Kadang drog baik kat tolong. Karena menan perkataan orang ladong. Bak wate menan legetanya hana adab, hana kedisiplinan ilmu. Wate jikan legap dengku uke bacut. Terima kasih Hadinda. Terima kasih anak lun. Bahkan karena katanya kata jaga saf yang benar. Dia bengeh-bengeh tu. Punya bengeh-bengeh perleta yang mana? Satuha umu Abu Lahab ngaumu Nabi Muhammad. Aduh halung, aduh tolong. Tuha umu Abu Lahab, tapi yang penuh akhlak yaitu Nabi Muhammad. Ketika kita tak memiliki ilmu, jangan marah kepada orang yang menegur kita. Oi tegur lung langkawan dengku. Hai lam jamaah. Menyairmu siahna jamaah. Lam kawan ditegur karena untuk membentukkan saf yang benar. Menyesaf lagi ule tak mendapatkan pahala jamaah. Dengku-dengku sekalian yang jaga begot. Tendra nang yang prip iup tiga lantung rapat god baik dong. Itanya prip kali kamat hana nyalok. Dengku sebelum sesedang kamat legetanya menyebab posisi dua ileh. Sebenarnya bahawa tajimat min le muazzin kain qamat bedah laju bentuk saf. Itu yang sebenarnya. Ngak serentak bedah bentuk saf. Menyat tengah taduk bailai dah bedah. Taduk tak apa habis qamat dulu. Nyan adab dongko-dongko sekalian. Kedisiplinan ilmu itulah satu akan mendapatkan pahala jamaah yang sempurna. Yang ketiga,
baru mendapatkan pahala jamaah. Tengah-tengah dah semayang tengku. Tengah-tengah dah semayang sedang kita berada dalam salat, ngan gedanya kamu hadas, put ibegah, duit gentet. Kah, wate itu duit gentet tengku, wate itu duit gentet. Nyan kan kamu hadas, dia mengambil posisi untuk meninggalkan saf lewat mana? Menyelagainya saf. Kiban? Pua gejak menau ataupun gejak ulikut. Paling jauh ikut ke dia kan jarak nau punya dumnan hana mufum lom kakeh jak sembahyang jamaah murno ilmu nya hana la kemaah ke urang kemaah apa iki gop la kemaah tekedi itu ot le urang sembahyang jeut bagi kan batia sembahyang gop dengku karena kebodohan kita dan urang sembahyang bangai jeut itu ot dengko-dengko sekalian katanya benar ilmu lagi urang la kemaah ba urang mati nah. Napa maah na salon lah hebat den dunia akhirat napa dah long ba oleh diti jak le orang lain napa maah dah hebat den dunia akhirat ubena orang ilwa ya cuma nyen ile napa maah le hebat den dunia akhirat napa dah long ba oleh diti pajan dalam ke maah napa wate orang tengah hudip lagi nya tengah menjeroh-jeroh ai bikile manye itu ot jeut hodan ya kan payah dah dobiat dah jendela kan arab pagar kan arab pintu dah dobiat pakon but hanampu berlaku. Teman Buddha syid Allahumma salamatan fid din wa afiatan fil jasad. Nepreh long bab pintu baditi dengku bah. Nepreh long bab jembatan suratul mustaqim. Kajiatlah orang preh dalam syurga. Menyata ke dia orang preh dalam neraka ai kenau nadim. Long tim. Bukan karena kebodohan kita tungku-tungku sekalian. Maka ilmu itu sangat penting. Yang bangai dalam neraka. Yang jarang Allah peluk dalam syurga. Maka kajian setiap ba'da zuhur di sini ikuti untuk menghilangkan kebodohan kita. Partner kajian ikut tunggu-tunggu sekalian. Tak dua tiat lagi yo. Sabah nafah satu saah yang ketika kita satu saah berada dalam majlis ilmu agama, Allah berikan pahala sebagaimana beribadah 100.000 rakaat. Sabah nafah sabah saah 3 tarik 30. Karena ibadah sunat cukup le tunggu. Pekon nyahino menyekak kehendaki Allah kebaikan nyan urang nyan gebi paham dalam agama cinta ilmu agama mekarat dengku semekarat apa kita hana dengku jangan jangan kekalkan jangan istiqamahkan kebodohan dalam hidup kita yang keselanjutnya kan kamu no wate kamu hadas urang nyan gedebit aja ulikut gede bagi Allah kemaah pak urang ketika kau melewati orang yang sedang salat lebih bagus kau berdiri 1000 tahun. Karena kenapa? Orang yang sedang salat itu sedang komunikasi dengan Allah. Mudah tanya lagi mah apa? Nanti peluh draw dah lewat. 3 kali tiploh. Nyandum dia ada. Lebih bagus kau berdiri 1000 tahun. Maka adab ilmu, kedisiplinan ilmu dalam salat berjamaah balik. Ketika kosong saf itu siapa yang mengisahkan kekosongan itu? Orang dikit, orang ilikat, orang yang samping. Samping lah isikan, isi kata. Kemudian yang kosong ini isikan, baik mengganggu orang lain. Yang hana tadong, yang hana ada kata-kata, tadong ada kata dengan dari tablet ada orang. Tengah sama yang bengah juga. Alih sama yang ada yang dek, pakah nana kata-kata orang nak berok. Pakah berok no. Atau mentalaji bagi yang nyana kai dia berau ko bakal hana mangak bem tak menyelagainya akai menyegap dalam betul yang semayang lebih bagus kau salat di rumah mengganggu orang yang sedang salat berjamaah tenggu itanya yang le degian depan wate anak mi krip-krip kan peluang hina lam tajik gabuk mesti urindang geba anak mi kan kai peluang-peluang kita jangan marah terhadap mereka karena mereka generasi yang akan kita persiapkan buat masa akan datang. Masjidnya urang nyan jaga anak miat bebeno iplung-plung. Satu kebanggaan kita ketika urang yang mentangna anak sabah dua boh sempat dia salat. Nawate untuk ibadah, nawate untuk yak beut ngan anak miat tapi kita mayak beut. Jangan marah, itu kebanggaan kita. Tetenya yang baru bagah nan ya beut engko. Anak bagah nan ya beut kak anak min ikaru menyegara-gara anak min ham tu belajar ilmu agama gidang padaku ngak mati gede
Bahkan jangan jadikan alasan anak itu tak sempat kita belajar ilmu agama, tapi bersama-sama kita ikut mengikuti kajian. Teman menyauran nak dengan pelung-pelung, bahji pelung ke dia. Asal baik menaji. Gara-gara ji hang kusyuk gop-gop. Gara-gara namanya ayat bakeno hang kusyuk gop-gop baik menan. Igedanyo kan. Wate menan salah gop, wate hana nak hang kusyuk ji. Maka kusyuk kan tabuh rukun daripada rukun semayang. Dengar-dengar datang mayang, tangi yang leu langit, tangi le cicak dengan cewek, pak kusyuk engko. Pijit salah nak miat lagi orang tak ego. Dege anak gakai. Dege anak doa muka tak ada ego. Musuh mana deg alah manoknya dengar gop tak ego dengan musuh ji. Pu masalah ngan manok tak ego ni. Mangkan dege urang nanggo. Dege cik tak ego ada pubat, be dege ke manok taram manok. Lagi orang temayang kena akai. Allahu akbar. Ibu-ibu ya. Dengar semayang. Ketika dia sedang salat, ilapur liana kai pohlong latim duk kapreh boh ku balah dia ada upoh ke boh apa-apa adik lam semayang kena akai nak poh orang lain le semayang nyoban-ban aku maka oleh kerana nabian katanya baik degi dengan masalah tetapi selesaikan masalah kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kata isikan alihnya kaji masjid jami'nya ubud. Tekedi sah terjadi di masjid Islamic Center. Kon cukup panjang. Gebedah pengurus, gebedah Bilal, kerup ke dari sah lagi masjid Baitur Rahman ya. Dari sah ini ya mana gua. Nyandak baik rencana wa terus dah damong tak purayu adanya batas ji. Tak kuat keputusan. Ada yang keputusannya batas saf jauh liket lagi deh. Bentuk saf yang baru. Menyejami kajian penuh dengan nondong. Kan? Tapi masjid Islamik Ubi Raya itu hantruh ke dia mandum. Kebentuk sampai terus ke dia. Pena rencana kuat aja ke dia. Sah kamu no. Nagalak mata ada. Lagi urinang untuk pajam tingrak nagalak mata ada. Maka seni dalam ibadah itu menjaga saf yang benar. Saboh dek dengku baik drip nak. Yang ketiga, nyan baru mendapatkan pahala jamaah yang sempurna dan akan mendapat titel muttaqin. Yang kele wa man qada hajata akhihil muslim fi Ramadan. Barang siapa yang menunaikan hajat saudaranya di dalam bulan Ramadan, qadallahu alfa hajata yaumal qiyamah. Allah akan menyelesaikan hajatnya seribu hajat yang susah diurau kiamat. Salah saboh menyelesaikan hajat saudaranya di dalam bulan Ramadan, memberikan makanan kepada orang yang berbuka puasa. Tunggu, getanyo yang tak puasa di dalam bulan Ramadan, yakinkanlah pahala puasa sidnit merumpok citan. Hana laju. Poh 12 katingat tu nganpu atau buka puasa tu. Padahal berpuasa itu untuk membunuh keinginan hawa nafsu. Tapi poh 12 tinggal tu sang mangat uronyo ciri anggo. Sang mangat uronyo kalang-kaling bak mangat menan kan bisa menjadikan batal puasa pada tingkat khawasul khawas, pada tingkat khawas. Tingkat awam cit badu pahala puasa. Letat ren-maren yang tinggal tengah dah puasa macam merawidum. Tawid berjalan tang puah nyo. Nak kalang-kalingnya. Watawid lom tang puah anaknya. Bendumpu apa? Watek dah buka puasa ia dua boh teguk, bu sabah pingan sebelah pingan kate. Mamanya bit sibuk dengan makanannya dan yang terawih kaik gonggo sekalian. Maka han gebi berat untuk makanan. Bahkan untuk membunuh keinginan hawa nafsu di dalam bulan Ramadan dengan makanan dengan cara kita berpuasa. Bak watek dah puasa ali katanya pahala puasa sidhana dengku. Teman cara untuk merumpok pahala puasa. Berikan makanan kepada orang yang berpuasa. Barang siapa memberikan makanan kepada orang yang berbuka puasa, niscaya dia akan mendapat pahala puasa yang sempurna. Itu hadis Nabi ya. Pahala puasa yang sempurna. Nengin di Arab dengku. Beda ngai Aceh. Di Arab lam bulan Ramadan le urang bersedekah ketimbang urang paju. Yang di Arab dah diji makanan. Banyak orang yang umrah nenging dalam bulan Ramadan. Le urang sedekah dengan urang paju.
Beda di Aceh biuk sagai. Le urang pajuh ngau urang sedekah. Kami biuk dengan beda aku. Beda menya di Aceh le urang pajuh ngau urang sedekah. Menya di Arab le urang sedekah nit urang pajuh. Melomba-lomba untuk bersedekah. Kenapa? Mereka ingin mendapatkan pahala puasa yang sempurna. Bantangi yang bak jadatan hidih, kapan ngehira ku lega kendang la Ramadannya. Pu tilak bili ke pu? Pu tilak mku imum pu bek protes le engku. Nyan gebin nilai lebih li Allah nya hana. Ku imum tilap. Masa elong le ni abi. Le lam bulan Ramadan lega buka puasa nyangkan. Awal lain bandum 3. Ka protes ilong 3 mendang ukun. Kan jika berak keringat ke begah pada mana keduk ngon mon bolok keduk nyan tayang dengko-dengko sekalian. Maka bawa telengan hadiah yang terindah Allah berikan kepada kita. Dengko lok semawenya luah wadah dajak bak pajak pijit bak kedanya nabi sedekah bi urang laki sedekah yan dong urang pakan hai laki bak urang lain. Kenapa dia meminta pada kita? Allah akan memberikan keberkahan kepada rezekimu. Tapi lakai maah engko. Pak lakai maah. Orang mekat lakai maah dari bengah sampai teput. Bit-bit urang tamong lakai maah ndu. Sedekah itu adalah untuk melapangkan rezeki. Sedekah itu tudfa'ul bala. Memberikan makanan kepada orang tua, memberikan belanja kepada orang tua untuk memperbaiki finansial. Ada orang kan mana? Tengko. Ilong dongkom duahai hanapah finansial kibang ku nak bantu urang si tengku untuk buka peluang rezeki pemudah urang tuhanyan urang si nyan begitu me pajuh makanan dari rezeki gedayo nyan pintu rezeki tehah tengku. Ketika kau menjadikan orang tuamu sebagai raja, niscaya rezekimu seperti rezeki raja-raja juga. Ya anak laki mak tapi dia ada bak mak dengan dompet. Mak dengan dompet rumah alak iban dengan dompet kriat je dengko. Dan gejit dengko sekalian, ketika katanya membantu saudara-saudara kita di dalam bulan Ramadan memberikan makanan kepada orang yang berpuasa, kita akan mendapatkan pahala yang sempurna. Berlomba untuk kebaikan. Hana payah le gede nak ke rumah, jauh ke rumah. Na iya tabah kota, jauh iya urang sembahyang Ramadan. Salat tarawih. Na iya 2 buah kota. Ipane dia ada dak gederimong bagon nyempatna mendapatkan pahala yang sempurna. Semoga bermanfaat. Adapun yang kedua dan ketiga tak bisa kita bahas karena waktu yang memisahkan kita. Semoga pertemuan ini sebagai pertemuan yang Allah berkahi dan menjadi penambahan ilmu agama, khususnya buat saya sendiri dan umumnya buat hadirin kaum muslimin sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Billahi sabilil haq wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.